Hunphun Hangva wungnaola chizi khami athishurda, ajikuwui mangkhap khami hi tarik 9 eina haophoklaga 12, July 2026. Kala mangkhap khami hi laa khangahān leiya. Kala ngahānkida khalei laa number na KL number 178. 178 hi ngahānra. Tang katongkhada laa khangahān hili ngarummi khavai, shurukmi khavai, rāzangmi khavai shākhamina. Hunphun Shanao Long eina chihokharā athishurda aruihon yurwui rot khamarat kala khon kazārwui vang eina rākhara tarik 8 July 2026 Wednesday thang Hunphun Baptist Church Ukhrulli kakhum eina seihā kasā program pikakida khalei hili yarui saikoranala rāngarummi khavai chishat khamina. Marriage approval deacon sitting dated 4 July 2026, resolution number 6 athishurda Mr. Mangam Singkhai, son of Reichumhao Singkhai eina Achung Singkhai eina Lamu Sangla Amar, daughter of Amna Toshi Amar eina late Imlila Amar wui kathara sakzat, 10 July 2026 thang Kohima Baptist Church li Reverend Singyat Saizana saksangmi khavai pokhaung chi mayāmihaira. Ningshi. Hallelujah. Iwui vang Proho mang leida, manglāna hānga ali kaphābing, ali khangaraibing, Prohona, Proho phālāka, Prohowui huikhamili ningnungda, kahon hi ameithuiya. Arui ithumna service hi haophok khavai ngarān sāhaosei. Haophok laali church choir na khāmida KL number 333 sāra. Kala ajawui ishiwui matuimei hi, kala Prohowui phākazat hi ishiwui Reverend Theophilus Zimik, aliva introduction sāda ishi tongna khuiphun chine, former mission secretary BCA li sāsāne, ana khuikāmira. Chieina chiwui changli haophok laa sākahai chili, Puiva Samuel Shoizana haophok seihā sāmira, kala chiwui chili mathang mathang pastor wui atam, pastor na rākhuimiranu. Arui ithumna haophok khavai, khokharum laali KL number 333 church choir na thānda sāngsi. Arui pamhaosa. Seihā sāsa. Tangkhamang ya, chi khaleina, masāmui sākahailaga, kathor, khorumshimli, anatmiya, kasā phaora, nali ningshi, nali sokmi, saikorali, raichāda tāshungmilu, kala nana kharda Varivara, ithumli, manglāwui tui, mizāda khalei, Varivara nana somida, ithum saikorana, nganākhui kashapa, manglā shichin kashapa, ithum saikorali pangshap chila sangmilu, kala langmeikharda Varivara, program li zangda khalei saikorali, nana somida, ramashanmilu da, seihā sāda lei. Varivara ngathor atam pung hitharan, khanangda chotda, ngasheida, khorumshimli, marākāramda khalei, saikoralila, nawui sokmilu khorumsanli kashi chi, raichāda tāshungmilu, kala langmeida Varivara, program hi haophok khavai, nawui pāngli hosangda lei, nawui sokmilu khorumsanli kashi tāshungmida, nana rāngarummida, program hi mapung kaphā ngasāsangmilu, kala nana lāthanmilu da, mahaophokranglakha rimeithuida, ithum katang khamiya, Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Ithumli marangkachāng samphangkhamiya awui mingli. Hallelujah. Marangkachāng kaji hi khararnaobing ithum theiserda leira da khuiya. Nganuikhameibingli hāngakha, atam leida leilaga ot masāla huikahaiwui vang eina, nana ot sālala sāman masamkaphang chili kahāng kasāna. Lui khavāwui shong eina hānglaga, mibingna lui chi sāda leilaga, mi akhapa china pamhailaga, mibingna kupkahai chili ila sāhaira da ngaraipam sālala, mina kasā atamli masāthuda, huihaoda, hayun makazip kakhui chili rangkahai chili maram sālaga, marangkachāng kaji chili kahāngna. Ithum khipākha huikahaiya mi masāla, kha atam leilaga ot chi sākhuilaga, sāman samphanga mi avāvang sākhavai sāsa, kala chiwui shongza zatda khalei hili, Varivarawui shim hili rākazang eina, khalei pam chieina Varivarawui khon hi kashā eina, ali ngasunkakhui atam sākhavai hotnaripsa kaji hi, yāhom chonmeina, yaokomana, shimshong eina malat ungranglaga, ot mangā singkada khalei atam hili, singka kaji masingkaranglaga manglā saikorali saklāk kahai khon chi pao kashok kasāna. Arui ngathor ithumli paokaphā khuirāmikida khalei ali amingna masingluikei, zakmaila masingluikei, ashi family lang sorāda lei yang. Kha ana ot mangā hili kayākha sakda khuimikhala kaji atam tharan, Varivarana arui ali chipamhaida khalei apam hi ithumwui nganaili maleisālala, ana ithumwui eina tāda leisālala, atamna mamathāsālala, kala shongfa kazatli maringphāsālala, ana ramshongwui eina ithumwui program hiwui vang saklāk eina shangkhamina. Manglāli saklāk eina machukkhamiya ojāwui vang ningshiya, kala kachiham chiwui vang, rānganingkhami chiwui vang ningshilāk haira kho kaji hi ojāli kala shimkhurli hāngchiphun khangai kasāna. Ithum saikorawui vang sokhami sālākra kaji chi shitsang chaowa. Ithumwui ot mangā sāki kajing chili khare sāda, aja kachāng, marang kachāng, July kachāng kapharābingwui vang seihā sākhavai sāsa. Chieina July kachāngli kapharābingna kachiwui khalei pam chieina nganingkāmilu. Chili ishiwui laa thanmibingna thānda, nathumwui vang laa chi saiphungda, nathumna nganingda leilaga ina Bible tuipam akha pālaga, nathumwui vang sāda seihā sāmilaga, July li kapharābingwui vang singkakā program chi ching sākhavai sāsa. Ishi laa thanmibingna ishi birthday laa chi sākhavai sāsa. Paipa tuipam akha pāda seihā sākhavai sāsa. Zephaniah chapter 3 wui verse 17 chi pāga. Zephaniah chapter 3 verse 17. Varewui tuili hithāda hānghaida lei. Chapter 3 wui verse 17. Nawui Vare Proho nathumwui alungli lei. Raikhoka rai yuikhame chi ana nawui vang ringphāda mathānra, nali awui leikashi alungli mirin kathar miluishitra, nawui tungli ana ringkaphāwui laa pangda vaora, phanit phanaoli kasā thāda. Seihā sāsa. Nganingkā kahaiya athumbingwui vang, kala July kachāngli kapharā athum saikorawui vang, Proho nali ningshiya, ningshida malammanei. Athumna nawui leishi khami chi machukda leilaga, nali alungli chipam ngasak haowada, na khipālākkhala kaji chi mathingrik eina theikhuida, nawui khamashung khangarong chi shānkhuida, arui kala khanao eina tangda nawui eina mangapaklākaranu. Na rai yuikhamena da Zephaniahwui lairikli hānghaida khalei chithāda, mikumo akha sāda khangazan chili rai khangarar thāda ngararda khalei chili, mikumo khipākhana mayuimishaplākmara. Rai akhok chili kachingda khalei chinanei, yuimi kashap chinanei, maiya ngasakki kaji chinanei. Proho, lumashan leishimilu, naming tekmateimeiranu. Phasāli ngahomhaida manglāli nothākahaiya mirin ringda kakhanang sikafa malung kharing mirin malingrākaranu. Kha ritkhamei, aman kakhamei, sakkhamei pa chili kharom haowada, mibingna yangkharāli nemchemri kahaiya mirin ringsālala, Prohona khamathāna ringkaphā mirin chi ringhaowada, wuklungliva chingri kahai, ning nganungkhung kahai, kala kharatta khangarin china peida okthuiranu. Sāngasak khangai chi khikhala kaji chi Prohona chitheimida, mirinna Prohona mida khuihailaga, ringkashok pali kachichāwui ningkachāng chili ringshok haipaishina. Proho nawui tharkhamathengwui kahor, aja ashungda horormi kahai chithāda, aruila horormiluishitda, sāvai khavai leilida nana mirin mikahai alung chili, ot mangā chila ngachan kakhui, July kachāngli kapharā mi avava ngasākhavai Prohona pangshap sangmilu. Khareina kharei, kateona kateo, Proho nawui ningyāng khaung chiva ning katong chili khaleinei chi phaningda, khalattali yangda, Prohowui leishikhami shānkhuida, ningtonglāk eina okthuiranu. Saikora hiwui vang, Proho Jishuwui mingli seihā kasānei. Amen. Pammilu. Ajawui thuikahaiya tarik 1 chili ishiwui church member Asing, Ngalengsing Muirang hi mawon sāthuikahainei. Date 2 thangwon chi church na sāmiran sāmikahainei. Arui ngathor sāmikahai saikora chi shānkhuilaga naomayara Ramrayo Muirangna Vareli ningkashi hanphutli khuirāda lei, kala sāmikahai saikora chiwui vang church li ningkashi lamida lei. Okthuivākida khalei atam hitharan khanganuiya nao, naomayara chiwui vang seihā sāmilāklu kaji chi saklāk eina hāngda lei. Kharebing china thuikahai chi naovā chiwui vang phaninglaga, okathui shong eina hāngakha amang kahai mirin chili a ringvāki kajinei. Kha Varena mahorhaimara, manothaimara, amangda kahāng eina avāvala zatthuiyo, azarala zatthuiyo kajili kahāng sānei. Awui shimkhur khamashida ringkhangaruma mi maleimana kajipali kahāng chang maningmana. Da chiwui vang ithum seihā sākhavai sāsa, kala kachikathā maram akha khani seihā sākhavai leili, ithum chiwui vang seihā sākhavai sāhaosa. Ngaleng Singna rākahaiya ram chiya, nawui tuina kahāng athishurda chara matāluiki kajiya ramna, kasik kasā makhangavā ramna, asān aret rai kachā ramna, kachot kachāngla maleithuda phāmeikhar kajiya ramna, awui vang malung malingluimana. Church na sāmiran sāmikahai chi phaningungda khalei atam hitharan, khanao eina tangda nali kala nawui church li mamalaiaranu. Arui hili pamda khaleibing, hili maleila apam katei eina technology wui khangachon khuilaga yangda khaleibing, yangkida khaleibinglila, Varivarā nali kayākha ngashikri khala, church li kayākha nganairi khala kaji hi machukkakhui atam ngasākhavai, phaningkakhui samphangkhavai, Prohona pangshap kasangmilu kaji hi Jishu mingli seihā kasāna. Phaningkhui kathei, chukmaji kathei, theivā kashap, Proho nana khami maningakha ithumwuiva mavāpairarmana. Vāpai kashapva chi namanga, lumashanmilu. Naomayarana vaorāda khalei khon shāda lumashanna. Achināvana, avāvana nothāphungda thuikahai atam hili, ringkhangarum hi khipāli ringrumchikhala da phaningda khalei atam hili, Proho kharebing china thuiya sālala, khanaowali ringrumkhavai nana chipammihaili kajiwui ningkhanganung chi sangmilu. Nawui tuili hāngkahai chithāda ringphāni kajiva, kaphā ot sākapai kachungkha leiya da hāngkahai chithāda, marānaosanli, khangazanli, makathukli khangachon, ringrumkhavai makhaleibingli khangsing khami, ringrumkhami, nawui ningyāng khungna kajiya lungli, mirin mida ringda khalei ithumbing kashā eina matanghaila, kha machukkhuida nana chisinhaida khalei khamathā sāshok kapai leida leiakha, Proho nawui ming tekmateikhavai, kala kazingramli rankakazip sāda, nawui kahāng khanganā sāda ringshokshap khavai ithumlila pangshap sangmilu. Nao chiwui mirinlila, Proho kakhanang sikafa malung kharing eina matanghaila, kha kharebing china thuiya sālala, ringrumkhavai haimida khaleiya khanaobing china khangsingmira, kala khangsingmihaoda amanga kajiwui kakhanang sikafa malung kharing, wukkakhanang mirin chili maringngasakmilu kaji hi Jishuwui mingli seihā kasāna, naming tekmateimiranu. Roda khaleiya kazing hiwui vang Proho nali ningshiya. Ithumli darkar kasā nana ngaranmiya. Khamin, katek, kakai, kachi, ithumli shilāk kahai masamphangngasakmana. Okathuili tara kaphongna, ngalei khaminna, neina kakhanukna, khanangda, sifada, malung ringda, shimānda khalei athum chili nana lumashanmida, phungda khalei saikora chi phungshap khavai lumashanmilu. Mirin khangachā ungkhavai kahaoda khalei chili Prohona pangshap sangmilu. Khamā sāhaoda ngahāda khalei chili Prohona khanam zimida mirin khangachāli kahaimilu. Ithumli aja rāshungda shilāk kahaiya unshimui eina Prohona phārimi kahai chithāda, Prohona makarmishapa, lumashanmiluishitlu, chingri ngasakmilu, naming tekmateiranu. Yurwui shongzali kathālāk kahaikhara ithum matheimana, Prohona theiya. Khara ngahun ngaloklaga pangkhamei khangahān thāda leida khalei hina, ithum miwui rao sāthuikahaiya mirin ringhaipaishina da malung ringa. Pangkhamei khara khanghun thāda leida khalei atam hili, machatranglaga Prohona khanam zimida, avāva, anaomayara, Manglā Kathara, akha khangasā chithāda, akha ngasāpai khavai rimeikapta Proho nana church wui kathān ithumbingli khalapmida, yurwui naomei kazing minglila khalapmida, yarui rinli tuisingda khaleiya church wui kathānbing, naomei kazingbing, ithum nali hamzangda, ithum Khristawui mai yangda akha kasā chieina yur ngatangkhuishap khavai, Prohona pangshap sangmi khavai, Jishuwui pheisinli kharāna, makhalanmi phalungalu. Reichumnao kachivana, iyurli iwui ot mangā lei chi phaningda, atui matuikhangai, kapikhangai, hāngsangkhangai pa chieina marihaila, kha Proho iyurli leishiya, ili khi sālu kajikhala i sāngaiya da nali hamzanglaga, nawui akhon nganākhuilaga, kachāklattawui akhon chi hailaga, rāmatui kasang eina, church wui kathānbing, Vareshiwui kathānbing, yurwui kathānbing, ithum kathālāk khaikhala kaji theikhui kapai, Manglā Katharawui akhon chi khuirāda, mukngarokda khalei hili ngashim kapaiya ot sākashoka reichumnao avava ngasā khavai Prohona lumashunmilu. Hunphun Shanao Longli lumashan leishimida, Proho nali chān kharā maningla katei maleimana da khamathā pheikar akha kar khavai nana matuimiya. Makhalanhaila ngayiya da ya chingsak kahai chiwui vang ningshiya. Angrān angyai sākahai, sākida khalei saikora chi Proho zangmilu. Ngalang chingkhai zimiksho chi ngaraida leilaga, zimikshowui sokhami khuikharā chi singteilāk eina singkhuida, kachangkhat yurwui shongzali Proho nawui ngahānkhangai singkakhuiya zimiksho ngasā khavai lumashanmi phalunglu. Athumwui otna machihaila, kha Proho thang ngalang kazikatta, zatkhang akha horda, manglāwui zatkhang chili rāda, yur ngatangka kaji manglāla chungmeida shok khavai, ningpam wuklung sāmathāmilu, matuimilu kaji hi shāda khalei, shākida khalei, manglā kachivawui vangla Proho nali chān kharāna. Apam ngatei ngatāda pamda, marāzangra marali machihaila, kha yurwui vangda khalei apam chieina Proho nali pokhami manglā avava ngasā khavai, katā khanaili leida khalei kachivalila Proho nana lumashanmilu kaji hi nawui mingli seihā kasāna. Khamā operation sāda ngahāzatda khaleibing khamā chi Prohona thengmilu. Mirin phasā khangachāli kahaimilu, lumashanmilu. Karāma phasā khangachāli ungda mirin khangachāli ringpainikhala da machukda khalei, kakahao eina matangasakmihailu. Ning kazāt kazāda khaleibing, okathuiwui kashai kashakli ngaphumda khaleibing, Varivara ngaphum chang ngaphumhaida mahikthat ngasakmihailu. Vāda vākhang shok kapai leida leiakha, ithum khipākhana mayang kateohaila, theitheilaga makathei thāda mapamhaila, kha leikashi khami alung chili vāda nawui sāngasakngai ot chi vāsāshap khavai, ithumli lumashanmilu, naming tekmateivairanu. Chi nawui ningkachāngna. Ningshilāk haira, nana sāmikahai saikora chiwui vang. Aja kaho zimiksho ngaraida leilaga, yaosang kahaiya manglāwui athei chi, athā chi, kathāda leilikhala da follow up sākida khalei hilila, naoshinao kala ithum kachivawui phasā manglā Prohona singmilu, akachang chi theikhuingasakmilu. Kazing kharo atamna, khimanda kazingro khala da kahāng mangayimara kaji hi mayāchaowa. Kha sākida khaleiya manglāwui pung chili, okathuiwui kazing china shaikhanoida manglā nawuili kharāli thinghaipaishina kajili malung ringhaoda, Proho nana lumashanmida, manglāwui ot mangā chili shaikakut maleila, Manglā Katharana kasat khami lung chili, Ithumlila katomda, ithumla vāda, zingyat chila Prohona singmida, saikora chingrena sākhuishap khavai, ithumli khamathā atam khuirākhamiya Proho Jishuwui mingli seihā kasāna. Saikorawui vang, kakahao keka khaleibingli, ili rālu, ina sāmika da, sāmingai reoreo eina, honchingching eina ngaraida khaleiya, sāmi kashapa wungnao, akhamang kaje Proho Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Haophok laa thānmikahai, seihā sāmi kala ishi yaohomchonwuili ningkashi midalei. Arui ithumna kachigat khuikhavai khokharum laali 351 sāngarumra, 489 kala 351 sāngarumra, kachigat seihā hi Kuirumva Tungmila Shaizana sāmira, kala chiwui thichangli ishiwui S Chonshingtonna awui Bible text chi rāpāmiranu. Arui ithum saikorana nganingkāda church choir na thānlaga kachigat laa sāngarumsa. seihā sāsei. Masotla, khayāla, mi khangayi sākhavā Varivara, ningshiko nana ithumli tangkhamang ngayā chingri eina ngasāmkhui ngasakhairaga, kahor ngathor kala ngasi kathar lungli chapva Varivara, pheikasang khangasak hiwui vangla Varivara ningshi kachangkhatko. Kala Varivara nana ithumli leishilāk eina ithumli kachivali okthuikhavai, mi kachivali nana ngatei ngateida talent miserlaga ithumli ringphālāk eina okthuingasakko. Kala chili langmeida Varivara nana ithumli leishilāk eina nawui sokhami kachungkha milaga ithumnala nawui sokhami saikora shānkhui katheiwui ning sangmilaga Varivara, nali aja ningkashiwui masot, nawui kathara church hili khuirālaga Varivara, ichichāwui samkaphanga ot eina nali laa chigatdaleiko, kachikathāna Varivara, shakei eina khuirādaleiko, kachikathāna hanshilai einala, kala pheisā einala laa chigatdaleiko, Varivara saikora hi nana khuimida sāvaimilu, kala kateowa lan hi Varivara, nawui wungramwui vang kankhana lanla khangasāngasakmilu da hiwui vangla seihā sāda kaponai. Langmeida hili laa zangkahaiya ithum saikorana ajava nali chikakat hi kaphā otnei da phaningkakhuiya atam akhala khangasāngasakmilāklu da saikora hi ningkashi khami eina Jishu mingli kaponai. Amen. Ithumna pheisin sākhavai ajawui Bible text, Judges 2:10 and 11. Kala chiwui mithot saikora chila avāva ngarāwuili vāserhaowa. Kala athumwui thili pahol makathei kala ana Israelwui vang sāmikahai otsak makathei khangatei thot akha shoka. Kala Israelwui mibingna Baalli khorumda Prohowui mangāli makhayā ot mang sāi. Ningshilei. Ishiwui ushers bing, kala kachikat seihā thānmikahai, Bible pāmikahai nathum saikorali ningshilei. Arui ithumna hanphut laa hi Khokharum laali 479 hi sāngarumra, kala chiwui thili ishiwui message kala Lord's Supper program hi ishiwui Reverend Theophilus Zimikna sāmira, Mission Secretary na, former Mission Secretary. Ishiwui athangla yāhom Chonmena hānghaola, awui kasak tarākha leisālala, zingshat atamli, shongfa mazat kakhung khavāli, maringkaphā kachungkha leisālala, ishina kachiham atam chitharan, ana thanthupa eina awui family thānlaga ishiwui program mapung phākhangasak chiwui vang ningshire. Kala hanphut laa sākahaiwui thili atam ana khuilaga, chiwui eina ishiwui khangachang hi phonda ana ishiwui matuimena ana kupsangmihaora. Arui ithum saikorana hanphut laali 479 hi church choir na thānda sāsei. Yarui saikora ningkā. Yāmina pam. Ringkaphā Marāng Kachāngwui khare matang ngathor khokharum hili sharuk khuimikhavai ilila atam chikā khamiwui vang, iwui yākashi kala iwui ningkashi, Pungyo Baptist Church wui yaokahoma, Reverend Zaklai Kaping, Assistant Pastor kala Board of Deacon bing, kala rāzang kahaiya member saikorali ningkashi, khayākashi midalei. Aja Phungyo Church hili rākalaga ipreiva̱wui birthday remind sākhami chiwui vang ningshina haira. Malainai khaye, rai shokra de, khon sāra shimkhur. Da phāna haira. Ara mamalailuimara. Ishila mission compound wui eina shoklaga kahum tangli shimnao kateonao akha sākhuilaga chili pamdalei. Ani ava eina nao chili pamdalei. Iva ngarik ung ngarik vāda zatdalei aruihon. Ramthingli, khararli, atam kasāngkha miss sāhaida chi kateokha, natural kateokha enjoy sāyangkhanei da zat kala ministry khangatei naongarābingla kha nganaoda leihaoda chikathā yangsanglaga pamdalei. Aja hithāda ringkaphā atam samkaphang hiwui vang ringphāya. Nathum saikorali hithāda kathei samphanglaga ringkaphā chi kachungkha pemdalei. Arui ngathor ithum Bible pāmeivana pāshok kahaiya Ungva Ungva chapter 2, verses 10, 11, 12 chili pheisin sālaga hunnakha ithum yangngarumkhavai sāra. Ina matailāk eina arui ngathor yaruili shākhi sākhangai chiya, faith is not heredity. Shitkasang kaji hiya shimluikat maningmakho. Shitkasang kaji hiva mi ichichāna ngararkhuiki kaji, huikhami kaji hiva ichichāna ngararkhui phungki kaji, ichichāna sāshokki kaji otkho. Ishāvāna church founder na, ishāvā seihā sālāk kahai mi sāsai, Vareli theilāk kahai mi sāsai kaji eina ilila Varivarana thāda automatically ili Varivarana thāda huimihaora machipaimana. Phungyo Mother Church na, Manipurwui Mother Church na, i Phungyowui member na, chiwui vang thāda automatically ili thāda Varivarana somira machipaimana. Avāva ngarābingwui, athumna Varivarawui vang chot kahai chiwui sāmanva, chiwui sokhamiva rāra. Kha shitkasang ithumwui Vareshi rin hili avāva ngarābing china shongfa sāmihai sāilala, athumwui eina ithumna sāman samphangkhuisālala, sokhami samphangsālala, ithumwui shitkasang kaji hiva ichichāna ngararkhuirakho kaji hi hāngkhangaina. Hi khiwui vang khala jiakha Ungva Ungvawui Bible lairik hi ungpā khayang atam hitharan, Israelnaobing hi Egyptli narhai kasā chiwui eina, Varivarana athumli leishilāk eina thanshokmilaga Canaan ngalei thanzata. Athumli shongfali thankazat atam chitharan matakhak kahai Red Sea chila katheng eina makān ngasak. Ngayāshong meiwui pakra, ngashunshong muiyāwui pakra, zat thangkhanida mathai ngasakla ngathor kachida manna mizā. Rachang haira jihaiakha ngalungkuiwui einala uru wokshoklaga chir ngasak. Lamhāngli sāshaingaina haira kaji eina vānao yur kachungkhala milaga zāngasak. Jong, athumna zingkum 40 kazat chi mi akhawui chappal sandal chathaowa chila malei, phahon kakhaowa, kashan kachon kakhaowa chila maleimana chi. Jang, Varivarana chiyākha matakhak kahaiya miracles chi Miracles after miracles athumli chitheilaga, Varivarāli ngayurlaga, Canaan ngalei chi vāzanglaga, chili vāpan kahaina, chili thānkazanga Joshua kala awui thotbing chi thikahaina, awui naongarābing, thot kathar kashokbing china, Varivarāna Israelli kayākha leishikhala, Varivarāna Israelli kathāda ngasomihaida lei, Varivarāna kathāda Israelwui vang ngashitmihaida lei kaji hi, Varivarāli matheithuda, Varivarāli malaihaoda, Varivarāwui protection chi athum masamphangthuda, athum chi miyur jat kateina athumli rai rātālaga, yuithuihailaga, athumli kachungkha rekakharet chi samphanghaowa kajina. Vang eina aya chang, avāvawui thotli, avāvawui thotliva Israel kaji hi miyur kachivana ngachee kasā chi, achiwui thot hiliva, Joshuawui thot kānkhaleoda awui naowui thot hiliva, mina hishap makasā, matheikhamiya, khikha masākathuka, masāvai kajiya, fu khangapāna pemting kahaiya yur ngasāthuihaowa jina. Chieina Ungva Ungvāwui lairik hi ungpākha, kaikhanava, it's a book of failure. Yang, maikashiwui thotchanna. Ithumna church wui Jubilee kathāwui history kathā kapishokni jiakha, chiwui kum chiva ithum iram church wui vang maikashi church thotchanna kaji thāda, Ungva Ungvāwui period hi Israelwui thotchanliva, thāda failure after failure, thāda wukhananglāk kahaiwui atam ngasāya jina. Chi ithumna Ungva Ungvāwui lairik ungkapā atam chitharan chiwui last akatang sentence chili, kathāda kapikhala jiakha Judges 21 wui 25 chili, atam chitharan Israelli awunga maleisāmana. Chieina mi ichichāna, ichichāwui mashun ring eina, mashun ning eina vāi. Yang, awunga maleisāmada, ichichāna hi phāra kaji chi sāsai. Khipānakhala thānkhavai, khipānakhala khamashung hāngchitheikhavai maleila, ina hi phāya kaji chi ina sāra, ipreivanala awui phāya kaji chi sāra, anaonala, or shimkhurlila, shanglila, ramlila, kathāna, awunga, church lila, yaokahoma kaji maleila, ichichāwui kaphaning eina kasā atam, phungapālāk kahai atamna. Chānsam sāda, chapter 11 chili yangakha Jephthahwui khararchan zangda lei. Lākhot makhamashunga nao china, awunga, ana Israelli ungthānlaga, rai rātā chieina, rai chi yuingaina haoda, Varivarāli thukta seihāla masāla, Varivarā rai hi yuimiakha, ina hankhaung chitharan iwui shim eina shokkhare, shokngarok khare, samphang khare chi nali thuphayāra chikatra da vow tālaga rai vāsā chieina kachangchangda rai chi yuihao. Rai chi yuilaga ringphālāk eina hankhaungliva, avāva rai yuilaga ungrāda lei jihaida anaongalāva akhamang chi china shoklaga ali vāngarok hao. Jihaida naola a khangatei maleimana, naongalāva chimanga, naomayarala mangavāmana, yang Varivarāli ngashithaoda nao chi chithāda mihao. Ithumwui 14 chili tāyangakha Samson, Israelwui kathāna, akha sāda Nazarite, akha sāda separation, okathuiwui eina, mi khangachāwui eina khangateiya mirin Nazarite vow khuilaga ringki kaji mi china, zatphaphālaga, Kanali awunga sāla pamki kaji chi ara Gazali suikhangaruivali ngaso zatlaga, chithāda maishilāk eina Israelwui Varelila maikashi chi mi. Yang, chimang maningla, chapter 19 chili pātākha Ephraim shangwui eina pamon akhawui apreiva hi ali thānphunglaga Jerusalem khaung atam chitharan, chiwui mibing ngayā chi, ngayā haokida ram maungshungrarmada konung chili kapam atam chitharan mi akhawuili shimchung sāda leilakha, khumi rāhaira kaji kathei chieina ram chiwui mayarnaobing chi rāserlaga mayarnao chi khuishoklu, khuminao chi khuishoklu, ithum phasā ngakumra da, yang eina rāpoda, masākhangayi chi rāsā chieina khararnao china, chi mathālu, hiya shāra chang, iwui naongalāva khuilu, hi chilala mamayāla namphu eina chithāda sālaga, awui apreiva chi shimen thuihailaga, ngayā makaphā sāmithailaga, ngathor kathuiliva khamong pheili thihaisāda, ana apreiva chi khuiphunglaga, shimli unglaga, apreivawui phasā chi akai 12, Kukina Liangmainaoli kasā thāda, katak kachamlaga, shang avavali, akhali aphei, akhali akui, apāng da yaoda, hiya kathā kahai khala, hiya masākhangayi kashar ot Israelwui lungli thāda shokda khaleiya, kathā kahai khala kaji eina, katonga rākaziplaga khararchan chi thei chieina, hiya masāpaimara da, hikathā shang khu hiva sāshimānphungra da Benjaminwui khikhabing chili, Benjaminwui mayarnao katonga sākathā kathā. Hi Joshuawui thichangli kashokwui khararchanna kajidala. Nathum machuk yangla, Egyptwui eina chiyākha miracles after miracles encounter sālaga, witness sālaga, Canaan ngalei promised land li vāzang kahai mibing china kathāda thaklāk eina chikathā Vare chili malaipaihao khala kaji chi ithum machuksa. Yang, hina chitheida khalei pa chinava, shitkasang, Vareshi mirin ithumwui hiva, heredity maningmako, shimluikat maningmako. Hiya pharākahai mi avavana pharāluishitlaga, Varivarali theilaga ringki kaji atam ko kaji hi ithumli hāngchitheida lei. Ithumwui Israelnaobingli, Leviticus 26 wui 8. Leviticus 26 wui 8 li hāngkahai chi, nathumna iwui kahāng nganāda, iwui mi ngasāda leilakha eina tangda, nathum mi phangāna mi 100li ngahomrako. Nathum mi 100na mi 10000li yuirako, ngahomrako. Israel chi chiyākha pangsai jina. Kha Israelnaobingna Varivarali malai khaleoda, Varivarawui protection, Varivarawui ngachon khami mazang khaleoda Israel chi khi sāvaihaodo, khikhala masākhavai. Miwui rao, yur jat akhawui rao sā, yur jat akhawui rao sā, chotnahaida kachikathāna phaningkhuilaga ning ngateikha Varivarana ningkhānmi, kateokha ringphāhaira jiakha malailuihao, thākha miwui zingli vāwok thuilui, da hithāda ringrai. Ithum, aja ithumwui Tangkhulwui mirin hila ithum ngashan yangsa, kathāda leikhala? Kateowa khu Litan, Chepu, Shangkai, atam akhali iram Lungphunna mangla shapa. Shangkailila vālaga vāshaowa, Chepulila vāshaowa, Litanlila shaowa. Jang, Tangkhulna jida khikha masāmana. Ara Tangkhul katonga fulala mayuirarmana, Imphal tākhavai shongfa mashomana. Thākha ithum hi Israelwui thotchan chili unghao yanglaga, ithumla Varivarawui eina tāthuihaira haida. Ithumwui thot hi avāva ngarāwui thāda, William Pettigrew na unglaga, ithumli awunga maleila, khu avava kuirangroklaga leikasā chi, okathui mikumo ithumwui awunga hi hi ko da Proho Jishu Khrista chi ithumli introduce sāmilaga, chili ithumwui awungana da hamkasang eina Tangkhul hi khokkha sālaga, chiyākha mangā vālaga leikasā chi. Aja ithum Judges 21 wui 25, Judges 21 wui 25 li hāngda khalei thāda, atam chitharan awunga maleithuda, ichichāna iwui vangva hi phāra, ili mahānglu, ina phāra kaji chi sāra, ina phāra kaji chi sāra da, ichichāwui ningkachāng chi sāthuihaida, yur, chachi, khokkha, yangkha masāthuda, pangshap maleithuda, khangachāna shimān kahaiya yur ngasā kahai thāda, ithumla chikathāwui thotli rāokthuida leihaohaida. Ithum Tangkhul hi aja awunga leilākda leila? Ichi, aja ithumwui thotli Tangkhulwui kathānana kaji hi leilākda leila? Ithumwui CSO bing hi khipāli chihānhaosi do? CSOs bingwui lungli khipāna khipāli thānda lei do? Khipā eina khipā khamayā leida lei do? Ichichā CSOs, ichichāna phāra kaji chi, ichichāwui theikakhuili zatlaga Tangkhul da awunga akhawui, leadership akhawui azingli ringshit eina hi hi da step kakhui chi makhalei thāda theiya. Chieina hi kachiwui eina rākhala jiakha ithumna Varivarali malaihaohaida. Chieina ithumwui thot hi awo avāwui thotli Tangkhulli Varivarana somida, apong kachivali, field kachivali, ishina first, first, first da head of department kachivawui, MP ranu, MLA ranu, ambassador ranu, even Delhi li eina tangda chief secretary hi Awo Rio Saizana sākasā thāda, chiyākha ngamkālaga leikasā chi aja kali vākahai khala ithum hi, chieina hi kali shoihaokhala kaji hi ithum akhashi khamachut darkar sai. Chieina ithumwui past glory, Manipurli first Vareshi kashok jati na, Manipurwui Jerusalem wui member na kaji china mashapmahaida, kha ithum avāva pharāluishitlaga Varivarali intimate relationship khalei hi darkar sāphalunga kaji hi stress sākhangaina. Ithumna Hebrew tuili yangakha yada kaji hi Varivarali ithumwui intellectual fact eina, thāda ithumwui thammet eina kathei pā maningla ali mathālāk eina khamashit, yang intimate relationship khalei kaji hi darkar kasāna. Varivarawui maramli kachungkha kathei pā maningla Varivara nani theikhangasung, theikhangarok kaji chi important kasāna. Aruihon hi World Cup wui atamna. Messi ini khanganai kapai maningna. Inaongalāvava Ronaldo na. Ishipāvana Brazil ni chi. Final mavāthuithuimara aniwui va. Kha chiyākha Messi li i chiyākha nganailaga Messi na ili matheisāni do. Yang, Varivarawui maramli Sunday school wui eina haophoklaga, i kachungkha memory verse la phunghaira, Sunday school lila first khuiya, kachungkha capacity ngatei ngateida Varivarali otram ngathuhaira da, aming eina mang, otsak eina mang ngathusālaga, apāna ili matheisākha chili kasak lei chila. Varivarawui tuina kahāng pāva, iwui yaonaona iwui khon shai, kala ina ali thei, awui aming thei kajina da. Ina Jishuwui maramli katheimeida Jishuna ili matheisākha hili kasak kahaka leida khaleina. Chieina aja ithumwui Vareshi hi, ithum Vareshi shimkhurli pharāsanglaga rarkāhaoda, Varivarawui maramliva, church wui culture liva, church wui practices liva ithum hi theiserhailaga, Varivarapānava ithum khangasun chi maleimada Varivaranava ithumli matheithuka. Ithum hi Varivarali kayākha nganaida lei do? Varivarana iwui ngasotnao da ithumli hopailākrala? Varivarana Sodom and Gomorrah chi sāshimānura kaji atam chitharan, Abrahamli iwui ngasotnao da jong, ali ngasanra da kahāng thāda, aja Tangkhul hiyākha ngachee ngachamlaga, tamangting eina leida khalei hili, Varivarana Tangkhulli khararchan sākhavai da miphāni kaja, iwui ngasotnao a leida lei, ali khararchan sāra. Phungyoli iwui ngasotnao a leida lei kaji hi maleisāni khala chang kaji hi ithum machuksa. Chieina hāngda khalei thāda ithumwui yada, Varivarali intimate relationship khalei. 2 Timothy wui chapter 3 wui 5. 2 Timothy wui chapter 3 wui 5 chili hāngkahai thāda, having the form of godliness but denying its power. Yang, Vareshi, Varewui Nao khangasāwui atsakva lei chi, church la kā, seihā sālu chila sā, usher sālu chila sā, choir lila zang, deacon la zang, kha Varewui nao akha khangasāwui pangshapva malei chi. Chikathā mi chili ningsharlu da Paulna awui nao Timothy li kahāngna wo. Khanaowa atamli nawui church member chikathā leisāra ko, laa sālu chila sākathei, aja nana thanlu chila thankathei, nana matamchitheilu chila tamchitheikathei, kha Varewui nao akha khangasāwui pangshap makhalei, mili pheomi chumi kashapwui pangshap makhalei, khamashung, khalatta khangarin mirin maringkharar, chikathā mi chili ningasharlu, chikathā chiwui eina rot ngaratra ko, chikathā chiwui eina na pastor kasā chotra ko kaji hi hāngkahai chi. Ithum hi Vareshiwui uniform va sangser haira de, shimkhurli pharāhaokida. Kha chiwui Vareshi kasāwui pangshap chi ithumwuili maleilākla kaji hi thuklāk eina ithum machuk ngasakngai. Aja ungva ungvāwui stage li rāshok kahai chi, khiwui vang chithāda rāshok haodo, aja ithumwui thotli shokda khalei hi, kathāda hithāhaodo, Phungyo church wui eina haophoklaga, Tangkhul khu katonga, kala Manipur jati katongali paokaphā chi hiwui eina vāhashokte. Iram kathāla Vareshi shokhaora jihaokida Phungyo church hina pastor rāsālaga, Vareshi sāra jiakha Tangkhul tui matheiakha, Hunphun tui matheiakha, Vareshi masāpaithukida Hunphun tui rātammilaga pastor la rāsālaga, shi saizana chithāda pastor rāsāmilaga haophokte chi, ithumwui thotchanli ithumna thuikapāli. Hi eina Hunphun hiwui eina haophoklaga khu khuli, awo William Pettigrew na Bible tamchitheikahai, laa tamchitheikahai chi Hunphun tui eina mibingli tamchitheilaga chiwui eina mathang mathang shikhui maronlaga aja ithum hiwui stage hi rāshunglaga Manipur katonga ayarlila ithum hithāda leihailaga aja ithum nemtākahai, mei chi mittākahai thāda leida khalei hi kathākahai khala chang jiakha, khamataiya maram akha chiva failure of parental discipleship. Yang, ava avāngarā Vareshi ithum hi discipline, naoli discipline va, naongarāli discipline sāphalungra ko jihaokida discipline va sāsāra. Sunday li church kāphalungra ko, Sunday school vāphalungra ko, hi thāphalungra ko, hi shāra, hi sāpai, masāpaimana kajiwui discipline pa chiva ithum sāsārailaga, discipleship pa chiva ithum masāthumhaide. Yang, discipline eina discipleship wui khangatei chi leida leide. Chieina aja younger generation khanuithotna church li interest shimānkahai, Vareshili rinli interest shimānkahai, thitākahai kaji hi ithum avāva ngarā ithum hina discipleship chi masāthumhaide shimli, discipline chili tanghaohaide. Yang, discipline chiwui tungli discipleship hi ithum discipline eina leilaga Vareshi kajiwui kakhalat hi theishingkhui khavai discipleship hi ithum sāphalungki kajina. Church vākālu, hithālu kajina mashapla, Vareshi akha kaji hi khikhala, ana sāran chi khikhala kaji chi ithum sāphalungra. Hi Deuteronomy chapter 6 li, Deuteronomy chapter 6 li, naongarābingli mathālāk eina discipleship sāphalungra ko. At kapi atamlila, kathui atamlila, kazat atamlila, kapam atamlila, yang mathālāk eina hāngmihaida lei ko. Chi maningakha naongarābing china malaihaipaishina. Varivara chili malaihaira. Varivarana sāmikahai, Varivarana promise sāhaida khalei chi naongarābing china mashāthura, matheithura jiakha, shimānhaira jiakha, athum Varivarawui sokhami masamphangra ko. Chieina athumli chi mamalai khavai, athumli mathālāk eina disciple sālu kaji chi hāngkahaina wo. Kha ithum chi mathāda kathāda parenting sāda leikhala kaji hi aja rākāda khalei avāva ngarā ithum katongli hi ngahānngai. Ajawui khanuithot hi kathākahai khala, youth bing hiva, youth wui activities shimānki jihaira da ithumna yāng eina hāngda khalei hi athummangli maphenpaimara. Ithum avā avā ithumnala discipleship chi masāmithumhaida kajipa chi iva hāngngai. Aruiwui ungva ungvā chili ungkapā atam chitharan, arui hāngda kahai thāda, athumna Varivarana sāmikahai chila matheithu malaihao, ava avābingnala ithum hiya kachikathā miyur khala, Varivarana kathāda tang, Manipur hiyākha yur jat 96 leida khalei hili kathāda Tangkhulli kapangkhuilaga, kathāda singsālaga, Tangkhulna kathāda mungsākhala kajiwui thotchan. Varivara eina Tangkhul hi nganaida leilakhava Tangkhul hi kathāda pangsākhala kajiwui khararchan hi naongarābingli mahāngchitheithukida, naongarābing eina Varivara chi khanganai khangashit chi vāthaowa kajina. Naongarābing chili mahāngkachithei mang maningla Israelna matailāk eina morei khani sāya, chiva khikhala jiakha, Baal eina Ashtoreth kameoli khokharum. Hi Israelwui kazāt akha ngasāi. Ithumwui Baal hi khikhala jiakha, hi zingrot, weather wui varena ji. Kazingrot, zingham zingrot, heithei ungkhavai khuirākhamiya varena ji athumwui. Kala ava pingpanglāk kahai, kala kapanga phasā khamathā, heithei khamathā khamiya varena ji. Chieina Israelnaobingna shukei lan mataisangkhavai, shāngkhavaiwui vangda Baal hili khorumma jina. Kachikathānava khokharum chi kayākha ningsangda khorumkhala jiakha awui nao eina tangda phuphayai jina. Nao kharar chi khuilaga meili riktaiya jina. Ili somilu. Baal chili ningyāng ungngasakhaira jiakha, ana heithei kachungkha miakha, i shāngra, i ringphāra, i lan leira, i ringphāra kajiwui vang nao eina tangda phuphayai kajina. Riktaiya jina yong. Kayākha khangachee otkhala Israelwui thotchan hi ithumna khayang atam chitharan. Hi khili hāngda khaleikhala jiakha, okathuiwui lan kashāng khaleili ngahomthui kahaili hāngda khaleina. Financial success li ngahomthui kahai. Ithum ava avā kachikathāva financial success li ningsangna haida naoli phuphayā kahai. Naoli discipleship masāla, naoli thāda chihohaida nao chi ari arai shailaga society wui vang kazāt sālaga leithui kahai. Chi Israelnaobingna meili rikkatā chieina arui chi chiyākha khangatei maleisāmara da khui. Ithumna Israelnaobingna nao chi Baalli phuphayā kahai thāda ithumnala nao chi kameoli mihailaga i shānghaifuga, i ringphākhavai sāfuga da hotnathui kahai kaji hi Israelwuili kashok thāda ithumwuilila hikathā leihaola. Kala Ashtoreth hi khikhala jiakha, she is a goddess of love, sex and fertility. Dang, shāngkhavai, pheisā sangkhavai da makhaningning khamathang khamarangwui temple lila, chipili ningyāng ungngasakkhavai da ngalā khamathāthābing hailaga, rākhokharumbingli phasā ngarumngasaklaga, Varivarāwui favor samphangkhavai da chikathā makhaningning sāshoklaga, athumna chi kasāwui vang Varivarāna ningyāng makaung, Varivarāwui makapen chi Israelwui tungli leiya kajina. Tāhaowa jina. Chieina Israelwui eina ana mai ngareikahai chitharan, Israel chiyākha kapinga yur chi khikha masāvai kaji yur onhao, onhao chiwui. Varivarāna Bible li malungvātmeithui chi, yuishitmeithui chi, Israelwui habitual sin chi khikhala jiakha Baalli khokharum. Yang, hithāda Ashtorethli khokharum. Phophāshāra kaji hi Varivarāna kahāngna wo. Varivarā Bible wui term eina hānghaiakha, Varivarā ithum hiya akhang sākahaina wo, breaker thāda. Kha ina Varivarā chili chihohailaga khangateili vāngayurhaiakha, vāngasohaiakha, chi Varivarāwui mangāli phokaphā chi Varivarāna kayākha malungvātda leikhala, kayākha ningchaida leirakhala. Ithum chithāda, ithumli semkakhui, ithumli huikakhuiya Varivarā chili chihohailaga, okathuiwui lan eina, Kaini lui vālaga ringyangkhanei. O hi sālaga ringyangkhanei. Iwui sākathei eina da, jang. O iwui manglā khamathā hi eina, jang, i ringkhavai tanra. O iwui matuikathei, iwui sākathei eina da sāzat haira jiakha, Varivarāwui ningyāng khaung chi maleithura jiakha, na hi khikha maningmanei, khikha masāpaimanei kaji kasānei. Chieina ajawui Israelwui atamli ungva ungvābing chiyākha Varivarāna leishida kapangkhuilaga chiyākha tekmateida haophok kahai yur chi, naongarābingli naowui thotchan chi mathāda mahāngchitheithuda, avāva ngarāna khorumda khalei Varivarā chi athumli relate masāthu chi. Atam akhawui athumwui Vare thāda khuithui kahai atam chitharan, sokhami chi naongarābingwuili marāpaimada chi shimān haowa china. Chieina mikumo akha sāda Varivarāwui kharinga tuili khalatluili hāngkahai thāda, thotchan hi malaihaipaisinei. Hāngchitheilui, hāngchitheilui chilo da, naongarābingli hāngchitheilui, hāngchitheilui chilo kaji hi Bible na mathālāk eina hi hānghailāk china. Chieina ithum hi, ithum avāva akha sāda Tangkhulwui thotchan, phungyowui thotchan, naongarābingli, ara azābingli ithum hāngkachithei hi mamalaiphalungki kajina. Ithum hāngchitheiki kajina. Varivarāna ithumli kayākha somida kathāda sāshikhala kaji hi theipai khavaiwui vangda ithumwui phungyo pastor, Reverend Azad, US li pamda leilaga, hili missionary sālaga ungpamda leikasā William Pettigrew rano, Doctor Brock chi rano, khangateibing rano, athumwui shimkhurbing chili ngathing kapai ngathinglaga, phāvā kapai phāvālaga, ithumwui thotchan hila theikhuisei. Athumla, avāva ngarāna hili kayākha Varewui mingwui vang kayākha pingpangda otram ngathalaga sokhami kayākha sāmihaili khala kaji matheimada athumwui ara azābing chi Varivarāli malailaga Vareshi masālaga zatlaga kachungkha zatda leiwo. Ithumwui board li missionary wui list chiyākha haida khalei chi athumwui naongarā chi, avāva ngarāna, avāva ngarāna Varewui vang khi sāhaida leikhala kaji khararchan chi matheithuda, thāda malaihailaga paireklaga zatda khalei tarākha leihaoda, chikathā vāphākhuilu, athumwui shimkhurlila mathukkhuiranu, ithumla mathukkhuisei, kala ithumwui thotchanla mashungkhuisei. Aruihonwui thot reikasangwui alungli, okathui makaphā mataikasangwui alungli, ithumwui founder nei chisālala, mother church nei chisālala, hi nei chisālala, khararchan ngapai phāphā kaji leihaoda, tharchārik eina hi kaji hi ithum mathāda leiphungra chieina, na shokda leilaga nanala hibing hi visit sākapai sālu da anala sāra da leida leiwo. Khararchan kachungkha khuiungra. Ithum history chi ithum theiphalungra. Mathālāk eina ithum theikhuiki kajina. Chieina leikashiyabing, khanuithotbing shorāda khalei, yaron ngalābing, ithumwui thotchan chi theiphalungra. Phungyowui history hi theiphalungra, pāphalungra. Tangkhulwui thotchan hi nathum theiphalungra, pāphalungra. And above all, Varivarāwui tui hi ithum theiphalungra, theiphalungra. Ungva ungvāwui atam thāda, atam chitharan awunga maleisāmanei. Mi ichichāna awui mashung ning eina thāda sāsāya kaji chi. Aja ithumwui Tangkhul hilila hiwui rāshok haira haida kajiwui katharing khangachee leiko. Chieina ithum hi akhashi ithumwui Tangkhulwui awunga, ithum akui rangroklaga khangachee khangachāmli leikasā chi, Varivarāna William Pettigrew li chihorālaga ithumwui awunga chi, Proho Jishu Khrista ithumli introduce sāsāmilaga, ithumli chiwui alungli ngarum ngasaklaga ithumna pheikar hiyākha khuikahai hi, ithum malaihaira jiakha shimānser leihaora chieina ara latungluilaga William Pettigrew na phāshok khamiya ithumli khamiya Varewui nao, ishāmei Proho Jishu Khristali ithum mi avāvawui awunga, phungyowui awunga, Tangkhulwui awunga, iwui shimkhurwui awunga sāngasakhaoni kaja ithum hi pangkāluishitra. Ithum mi phangāna shākhali ngahomra. Shākhana thing tharāli yuira. Kha chi maningthura jiakha ithum shimānra ko. Israel atam akhali okathuiwui map eina shimānhaowa ko. Varivarana lumashanda arui rarkāluida khalei ko, haksangluida khalei ko. Chieina ithum kapangkhui kahai, Varivarana hokahai, Varivarawui purpose li zangkahai miyur Tangkhul ithum mapairekasei. Ithum Varivarawuili latunglaga sokhami hi khuisei kaji hi hāngkhangainei. Chieina ara ithumwui mirinli, ungva ungvāwui atamli, awunga maleila ichichāwui theikakhui eina, naonala ava avāwui kahāng manganā, iwui kaphaning eina vaira, agaharnala, apreivanala, khipāna khipāwui tui makhuila leikasā thāda, ithum chi mathāla, aja pung atam hitharan, iwui awunga Proho Jishu Khrista hi iwui awungana, i ali hamsangra kajiwui tuingashit commitment sāda ithum Prohowui phākachichat hi khuingarumkhavai sāsei. Aja hili leida khaleiya Lord's Table hi i Khristawui ngasāchao haira. Ili Khristana lokhui haira. I kaho hi maleiluimana. Ara ina ringda khalei chi Khristawui vang kharingna. Khiwuivang khala jiakha iva moreiwui rao sāda iliva moreiwui leingaphuli ili yorsang kahaina. Chiwui eina ana vālokhuilaga awui ngasākahaina, ara iwui kaji chi maleiluimana. Iwui khamathā, iwui kaphā akhala mazangla ana thāda huikakhui sāda katonga awuina. I kaji chi maleiluimana da i hi pheinai sālaga, Proho na iwui awungana. I nali khorumra, na maningla khangatei khipālikhala makhorumra, okathuiwui lumshilo, okathuiwui khangam khare china maremara, Vare, nana rera, nali khorumra da hamkasang, shākhi kasāwui khutam sāda ithum Lord's Table hi khuingarumkhavai sāsei. Chieina aruiwui chānrui hili ngachonmiya chibingna pam chi rākhuimihaolu. Kaja ina nathumli tamkachithei chi Prohowui eina samkaphangna. Kaja Proho Jishuli yorzat thang ngayā, Jishuna khamui khuida Vareli ningkashi michang hailaga sharkhaida hānga, "Iwui phasā hi nathumwui vangna, hi ili phaningungkhavai sālu." Chithāda sāda zākup kahaiwui thili tengkotla khuida hānga, "Tengkot hi iwui asheeli khalei kathara tuingashitna, nathum hi mang kachida ili phaningungkhavai sālu." Ithum seihā sāsa. Reikhamataiya, tharkhamatheng kharing kathara kasā Akhava Varivara, ili morei pamli narhai kasā, moreiwui rao sākasā chieina, Proho nana leishikhainaida ngatangkhuimida, nawui nao ngasāngasaka, kayākha tekhamatei khala Varivara. Proho nana chiyākha somi kahai chi, Proho i malaihaowa. Varivara, aja hikathā Prohowui phākachichat kakhui hi eina, ina sāran masāthu kaji, ina vāran mavāthu kaji, iwui sāyon kahai, lāng kahai, katonga hi phaningkhuilaga, Varivara nali hāngkasang atam ngasāka. Chieina arui ithumna Prohowui phākachichan program singkakida leida khalei hi, Proho nana rāzangda rāngarummida, ithum mi avavali rāmatuimilu da, Proho nawui ming singda seihā kasā kho, nawui ming china reikakapranu. Amen. Kachikathā mi kathar zangsākha, arui khamui hi yaorāra, khuilaga ngaraisālu, katonga ngaringkahai eina ithum seihā sālaga khuingarumra. Kala kachikathā mi church wui discipline chingli leida leiakha, marahiprang chibing, letsangda leiakha, chibing china makhuimihaira. Kha ushers bing mangāvā thanmi. Khamui hiwui vang ithum katonga seihā sālaga khuingarumkhavai sāsa, ina seihā sāga. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, morei kaphunga ithumbingli ngatangkhui phalungra da, nawui akhamang kaja nana leishi khamataiya nawui naomayara Proho Jishu Khristali chihorāda, ithumwui vang kakhanang kachot phungmida, ithumwui leiman katonga runmida, ithumli ngatangkhuimiya kajiwui shākhi sāda, ara i Khristawui asā akha ngasāhaira. Khrista eina i mangateiluimana, akhana kajiwui khudam sāda, Proho ithum khamui hi khuingarumhaoga, ithumwui tuingashit shākhi hi Proho nana khuimilu. Jishu mingli, Amen. Choir na laa thānmi. Ithum katongana, ichichāwui wuklungli, Proho Jishu Khristana ithumwui vang ashee tāmida pheomi kahai chiwui ningkashi kala ali ithum mikasang thuklāk eina ningli seihā sālaga khuingarumsa, ina seihā sāga. Kasā Akhava Varivara, lakluida ashee hina kala tengkot hina shākhi sāda, Proho Jishu Khristawui ashee eina pheomihaira. Proho Jishu Khristawui ashee eina Proho ithumli pheomathāmida, manglāwui mahor nammi kahaiya avavana kajiwui tuingashit sāda Proho ithum tengkot hi khuingarumga. Hi kakhui eina ithum saikorali phasāli, manglāli Proho pangshap sangmilu. Manglāli khanangda kazāda khalei kharai khavān samphangranu. Phasāli chotda khanangda khalei chila kharai khavān samphangranu. Hikathā tuingashit, khuiluishit chieina shitkasang pangmeikharda, nali ngavapmeida, nganaimeida, nawui vang pingpangmeida okthuiga. Saikora hi Varewui mangāli Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ithum katonga khuingarumsa. Ara ithum katongana nganingkālaga khokharum laali 334. 334 hi choir na thānlaga ithum sāngarumsa, kala phonda chiho seihā chi sā. Rai khamataiya, thar khamathenga kharing kathara kasā Akhava Varivara. Aja ithumwui ngathor khokharum haokaphok eina thuilaga, arui khanao atam hi rāshungda Proho nana zangmida, mapung phālāk eina kupsang sākhaoda nali ningkashi masotmida lei. Ara ithum khorumshim hiwui eina shoklaga, ichichāwui shimli unghaisālala, ithum saikorali, ishāmei Proho Jishu Khristawui lumashan khami, Avāva Varivarāwui leishi khami, kala Manglā Katharawui thānkhami, ngayur khami chi, arui kala khanao eina tangda leimichingranu. Amen.